Эҕэрдэ! Мин аатым Николаева Саяна, Чурапчы орто оскуолатын иккис Г кылаас үөрэнээччитэбин. Бүгүҥҥү докладым темата «Сыспай сиэллээх Дьөһөгөй айыы оҕото мин киэҥ туттар киһим убайым Дугуйдаан». Убайым Дугуйдаан саха киһитэ бэйэтэ аттаах буолуохтаах диэн миэхэ оскуолаҕа киирэрбэр ат кулунчугу бэлэхтээбитэ. Улааттахпына ат оҥостон сүүрдүөм-көтүтүөм. Мин убайым кимий? Дугуйдаан диэн мин ийэм бииргэ төрөөбүт убайа, бииргэ төрөөбүттэр ахсыалар, икки уол уонна алта кыыс. Дугуйдаан саха атын ааттатар улахан икки бырайыактаах. Бастакы бырайыак саха атынан Өймөкөөнтөн Россия тэбэр сүрэҕэр Москва куоракка дылы айаннаабыта. Иккис бырайыага ровно сыл аннараа өттүгэр түмүктэммит улуу өбүгэлэрбит суолларынан диэн ааттаах Өймөкөөнтөн Магадаҥҥа дылы айаннаабыта. Икки бырайыак сүрүн сыаллара саха сылгытын тулуурун, дьулуурун көрдө дакаастаата. Дугуйдаан проектора саха ата олус тулуурдааҕын дакаастаата. Минус биэһэн тахха градус плюс 30 градуска тиийэ тулуйар уонна уһун айаны кыайар. Саха дьөһөгөйүн суолтата. Эһээм Сэмэн этэринэн, саха ата кини олоҕо, сыспай сиэллээх кини бастыҥ доҕоро буолар. Оҕо эрдэҕиттэн сылгыһыт. Аҕам Альберт этэринэн, саха ат ата Дьөһөгөй айыы ата биһиги ытыктыыр өрө тутар кыылбыт. Убайым Дугуйдаан этэринэн, саха дьонун олоҕо саха сылгыта. Чурапчы бренда СХПК Чурапча уонна сүүрүк ат Мейн Коник. Өймөкөөн уонна Чурапчы сылгытын уратыта. Өймөкөөн сылгыта кыра уҥуохтаах, тымныыга сылдьар буолан, халыҥ тириилээх буолар, ыһы, хаары хаһан буолар, атахтара кэтит буолаллар. Убаһатын этэ амтана олус ураты, биир убаһа 120 киилэҕэ тиийэ буолар. Чурапчы сылгыта уһун атахтаах, саха атыттан арыый булкаас хааннаах буолар. Ол иһин маннык аты сиинчэр дииллэр. Этэ олус сымнаҕас, минньигэс, ол иһин убаһа этиттэн араас халбаһыылары, эт астары оҥороллор. СХПК Чурапча бренда буолар. Түмүк. Саха киһитэ Дьөһөгөй Айыыны ытыктыахтаах уонна элбэтэр үлэлэһиэхтээх. Саха сирин бренда саха сылгыта. Убайым Дугуйдаан курдук саха атын өрө тутар болҕомтоҕут иһин махтал.